بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aijja 30 tarík Marc 2025. Añí onorár bái Yunus Ishak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja onorá zedún niki Arkan Taimor torfóttu, onorá Arkan Taimoré ador gorór, muhábbot gorór, bekkúnoré de asé Eid Mubarek. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Zedún niki Rohingya koum ókkol asó dec bidecor mazé, te bútore baáre beggúnoré de asé, tehe dilor sáte Arkan Taimor torfóttu onoráre beggúnoré cúkuriya zanair. Yar baade, incállah, aksar añárar Rohingya koum zedún asé, hín de asé aksar baáre. Te hísabe óre ze ziyót asé, yían mazé onoráre hókumotor nezam mozin, kanun mozin gorí aró ze zendilla gorí faro héndilla kúci banaibálla Allaye onoráre toufik douk. Yar baade aijja e moukar mazé kessú Rohingyar solodde hálotor uore kessú hotá hoitó mone hoódde ki buli hoilé, aijja 2012 lóti añárar genocide declare ór, dekér, koume fúner. Te yar baade añárar koum 2017, 16, te tokriban aksar de asé 12 lak, 10 lak Bangladecor mazé aái giyé goi. Ei foijjonto aijja 2025 foijjonto zodi añárar koume no buzér engoilé, te uggúa koumottú de asé, genocide óiye de koum híinottú de asé buzí faron sa, aijja de asé, 2012 lóti 2025 foijjonto, aij foijjonto añárar koume zodi buzí no farer engoilé, bicéc ekkán afsúsor hotá. Te yar baade añárar koumor hálot endilla ói giyé goi de, ze honó uggúa añárar lidar ók, ze honó uggúa koumor ham gorédde ók, ze honó uggúa moidanor ham gorédde ók, hítara de asé am zin añárar Rohingya koum ókkol asé, hítarare de asé dam no de, izzot no de, añárar koumor hálot endilla kalla ói giyé goi. Ar hítara nize yó de asé honó ekkán ham no goré, te aró de asé zará koumor ham goré, ítarare de asé ulda fulda de asé attack ókkol gorí gorí aró de asé añárar koumor hálot endilla mikká ói giyé goi. Te étalla mor bái ain onorá, hás gorí zin lidar ókkol asé, zin koumor moidani ham ókkol asé, ítaralla onorá dua goró, ítarare izzot goró, ítarare onorá izzot no gorónor zoriya aijja zine lidarcip di fare, zine lidarcipore adai gorí faribó, zine layek manúic asé, híin de asé muúntu no aiyé. Mosolon dóro onorá zedún manúic añárar Wakaruddin accíl, te endilla endilla oinno oinno lidar ókkol zin accíl, híinore de asé añára zeddúr fare héddur ítara de asé koumor ham gorí giyé. Te 1% óile giyé, 10% óile ham gorí giyé, añárar koume híinore de asé himmot afzai no gorí aró, bolke de asé hítarare ulda sulda bodnam gorí boi táke. Te héndilla dóro añárar zin moidanor party ókkol asé, hítara nize ham no gorí aró de asé, uggúare uggúa de asé attack gorí aró boi táke. Te héndilla ódde óile añárar hálot, añárar zibá nosol asé, nosol ibá miti zaite bicí deri nái. Te étalla mor bái ain, añára hás gorí Rohingya am manúic zin asó, onorá lidar ókkolore zin moidani ham gorér, koumor ham gorér, tonzim gorí ham gorér, party gorí ham gorér, acá gorír onorá beggúnore de asé, zaré zeddúr izzot diya forer, zaré zeddúr ehteram gora forer, zaré zeddúr ador gora forer, acá gorír onorá héddur ador muhábbot goríba. Incállah, onorá yó de asé aijja 2025 aigiyé goi. Te ankorib de asé, incállah, añárar koumor ham onorá beggúne zodi sáñt diyar goródde óile, incállah, koumor ham bicí dure no dháke. Acá gorír onorá ze zeddúr fare héddur zin koumor ham gorér, tarare izzot somman goríba. Acá gorír onorá buzí faijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.